Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi timersortarfimmi Illorsuarmi aallakaatitsinerput nangeqqinniartussanngorparput, tullinngullutik arsassapput, uku nani makitsisuni IT-79 Nuumminngaanniit aamma Nattoralik Paamiuninngaanniit, taakku pissanganarluinnartumik massakkut inissisimasut. Massakkut uani takusinnaavagut IT-79 arsartussaat. Ja. IT-79 takoreeratsigit, Nattoralik Paamiut arsartussaat aajukua. Tassa massakkut pissanganaqqutaa uani semifinalimut ingerlaqqinniunnerit suli ingerlagamik. IT-79 ingerlaqqissaguni semifinalimut pisariaqartippaa uani målinik pingasunik minnerpaamik ajugaasinnaanissartik. Illuatungaani Nattoraliup målimik ataatsimilluunniit ajorsaraluaruni naammagivaa semifinalimut ingerlaqqissinnaanini, taamaalilluni aamma naligiiginnarsinnaavoq ajugaasinnaallunilu. Taamaalilluni IT-79 sukataangaatsiartariaqassooq aamma Nattoralikkut arsarnerlunneq ajoramik. Suu. Sualummik aamma presseqartillutik. Suu. Arsallaqqittupilussuupput. Suu. Aamma takutereernikuuaat anngunniunnermi B-67 Nuumminngaanneersut 2-1-imik ajugaaffiginikuuaat. Taamaattumik oqarsinnaavugut Nattoralimmiut imminnut piumaffigillarpattorujussuusut aammalu siunnerfeqaraangamik siunnerfitik ima angorusutatik anguniarsarisarlugit, holditut ataatsimoorlutik. Suu. IT-79 periarfissarsiorpoq. Rune. Aammalu isertillugu Carl Louis Sandgren. IT-79 juartillugu ataaseqartillugu isertitsivoq. Tassa sekundit arlaqanngitsut qaangiutiinnartut aallartereernerup kingorna, IT-79 isertitseriikatappoq. Pissanganaallak tassa IT-79 ingerlaqqinniassaguni målit pingasut minnerpaamik isertittariaqarpai ajugaallutillu. Ilimagilluinnarparput aamma uani unamminermi måleqangaatsiarumaartut apeqqutaallutik soorunalimi aamma måliniittut. Suu. Tamarmik tamaviaartussaapput, nalunngilarput kisianni aamma ullut siuliani tamarmik unammingaatsiarnikuupput. Suu. Tassa eqqaallattaarnikuuarput aamma unamminermi siuliini una GM-imi ingerlanneqartoq unammersuarneq naligiiffijungaatsiarluni suli maannamut ingerlammata. Taamaalillutik aamma ulluni siuliini unammisarnerminni assorujungaatsiarlutik timi atorneqangaatsiarluni unammersuarneq ingerlanneqarnikuupput. IT-79 sukasimaarnertik attatiinnarlugu. Ala. Ala. Måliniittua una aamma Nick Hermansen Nattoralimminngaanniit. Ja. Arsarluartaqattaarnikuuvoq aamma ukua anngunniunnerni takutitsilluartupilussuuvoq. Håndboldimi siornatigut målmandiusareerpoq. Taava futsalimi imatut misilittagaqarujussuarnani kisianni ukioq manna assorsuaq takutitsilluarpoq. Suu. Ukiukikkaluarluni. Aamma målmandiusartoqatigivaa Alex Hermansen, Angajua. Angajua. Ila. Aamma taassuma inuit oqallittarfiisigut siammartilaarnikuuaa nukkani ikiorluarsimallugu. Futsalimi målmanditut ima sungiusarsimallugu. Taama. Uani apeqqutaaleriataarsinnaavoq aamma kikkut piareersarluarnerusimappat kikkut ulloq taamannat sukataaqattaarnissaminnut, kvalitet taamaatsiinnavillugu, Suu, tassa. Arsarluarsinnaappat. Tassa ilumoorpoq taanna piareersarluarsimaneq ima eqqarsartariatsikkut aammalu timikkut. Suu. Hans Karl Berthelsen, pisarnermisut måleriarniartuusaariarluni arsaq sangutipallariarlugu akeqqani salloqittangaatsiaraluarpai. Talerpimmini måleriarnermi kingorna måli eqqunngitsuinnarlugit. Nuttoralik. Hans Karl aamma pingaarutilerujussuuvoq IT-nut. Suu, ilaminut sunniisarnera assut ima pitsaasumik kinguneqartarpoq. Ima tappittorujussuugami ilaminut. Aammalu måleriallaqqittorujussuulluni. Taamaappoq. Illuatungaanilu aamma Kuluk Hermansen, Nuka Mark Nielsen. Nielsen. Aamma taakkua ullut siuliini arsarluartaqattaarnikuupput. Suu, assut taakkua aamma taallattaarnikuuvagut, kisianni aamma Kuluk Hermansen ajoraluartumik aappaluttumik nittaavigineqarnermi kingorna arsanngeqqaalaarnikuuvoq. Suu. Ippassaaniunnguatsiarpoq, ippassaani suu. Tassanilu aamma malunnartorujussuuvoq arsarnermi amigaatigigaat. Suu. Tassa. Aatsaannguaq frisparkiusussaannguatsiaraluartoq fordelimik ingerlatiinnarneqarmat. Aarimmi. Yes, aajuna. Unamminermi aqutsisoq Rasmus nalunaarpoq fordelimik nalilersimallugu. Uani aamma Nattoralikkut mianersuutassarivaat, taamarsuaq frisparkeqannginnissartik, suu, frisparkiliornginnissartik. Suu. Massakkut minutsit qassialunnguit ingerlareerput frisparkillu marluk sananeqareerlutik. Uluk Hermansen måleriaraluarpoq. Kuluk Ezekiassen, IT-79 aallartissivoq. Måleriarnani iluatsinngitsoorpaa. IT-79-imi måliniittartuat Malik Mikaelsen ullumikkut arsaqataanngilaq. Ippassaani. Ippassaani. Niaqqumigut annersimammat sajuppillatsitsilaarsimammat ullumikkut peqataanngilaq. Ja. Taamaammat ullumikkut måliniittorivaat. Aputsiaq Anderseniunngutsiarpoq. Suu. Taamatut ateqanngutsiarpoq. Uaniuna allaqqanngitsuulaartoq kanani pissarsiariumaarparput. IT-79 aallaqqaataaniit. Aamma tunioraanniarnermikkut ajornartorsiulaarlutik anisittoorpaat. Arsaaffiup sanaaninngaanniit Nattoralik aallartitsisussanngorpoq, tinneqarpoq. Minutsit sisamat sekundillu. Marco Leibhardt. Marco Leibhardt. Aamma angumerineqarluni Kuluk Hermanseniminngaanniit. Tassa Kuluk sumi tamaani nuusaqattaaginnavittarami saassussigaluarunik immaqaluunniit forsvareraluarunik tamaasa isumagisarami. Suu. Aallaqqaataaniit Hans Karl Berthelsen. Aajuna aamma Marco Leibhardt tusialluni aniartorami. Aatsaaginnaq ima arsaq pallanneqarnerani aqqusaarneqalillakkunarami annitallassimagunarpoq imaattoq. Marco Leibhardt. Taamaalilluni paarlatsik. Iserpoq Brian Geisler. Ria. Ria, aap. Nuka Mark Nielsen. Qeqqanut. Aap, tassa ajunngivissamik periarfissamik tunineqaraluarpoq. Nattoralimminngaanniit nummer 6. Peter Kleist Møller. Peter Kleist Møller. Tassa oqaalaarsinnaavara massakkutorpiaq målimik ataatsimik IT-79 ajugaassagaluaruni. Taava Nattoralik naammagisinnaavaa. Kisianni minnerpaamik målinik pingasunik IT-79 ajugaasariaqarpoq semifinalimut angunniassaguni. Suu. Kuluk. Kuluk Ezekiassen aamma tunineqarluaraluarpoq Minik Amundseniminngaanniit. Kisiannili aamma Nattoraliup målimiittua Nick Hermansen piareersimalluartartoq unamminerni siuliani takusareerparput. Aamma tassa Kuluk Ezekiassen. Ezekiassen. Kuluppassuit, Kuluk Ezekiassen. Kuluk Ezekiassen, IT-79 marloriartillugu isertitsivoq. Tassalu pissanganarsigaluttuinnartoqartussanngorpoq. Suu. Unammersuarnerit ingerlanneqarneri assut pissanganarlutigit. Suu. Nattoralikkut illersuinerminni arlaatigut allannguisariaqassapput. Suu. Unamminermi uani uteqqinnialissagunik suli piffissaq annertugami aatsaat aallarteqqammiinnaavikkamik sunaluunniit pisinnaavoq. Suu. Eqqaaneqarsinnaavoq Nattoralimminngaanniit marluk ippassaq mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuugamik taamaasillutik ullumikkut aamma assinganik nittaavigineqarunik toqqaannartumik aappaluttumik nittaavigineqassammata. Ja. Kisianni taassuma kingorna ima arsarsinnaajunnaarnermik kinguneqassanngilaq unamminerup tulliani. Aap. Illuatungaanilu IT-minngaanniit aamma ataaseq. Ja. Nattoralimminngaanniit immaqa atii taalaarsinnaavagut immaqa sungaartumik mianersoqqussummik tunineqarsimasut, tassa nummer 10 Henrik Ente Stenholt aammalu Alex Hermansen nummer 40. Alex aamma ullumikkut anisimaqqaarpoq nukkani Nick Hermansen isersimateqqaarlugu. Suu, aamma imaassinnaavoq aaqqivisimasut Alex Hermansen sungaartumik peqareeriarami. Suu. Ima sissuerlugu taanna nukkani periarfissinneruinnarsimagaa. Taama. Kisianni aamma Nick Hermansen ullut kingulliit nikorfalluartaqattaarami. Suu, assorujuk taanna maluginiarnikuuarput. Aamma inuusuttut massakkut amerlasoorujussuit ima siuariaateqangaatsiarsimasut inersimasunut appakaattut maluginiarpagut. Taama. Taakkualu akornanniippoq Nick Hermansen. Aat, Hans Karl Berthelsen. Assersuaavilluguli Nick Hermansen. Hans Karl måleriagaa. Nattoralik aallaqqaataani Kuluk Hermansen. Periarfissarsiorput. Aamma Carl Louis Sandgren, ajunngivissumik. Marco Leibhardt. Uani arlaqalaalerput Aapilinnguaq Sandgren tunniuteriakkani iluatsinngitsoqattaalaaramigit immaqa unamminermi aallartinniarnini ilungersunartoqartilaarpaa. Aamma malunnartumik taarseraangaatsiaramik IT-79-ikkut. Suu. Una aallartikkamilli. Taanna immaqa peqqutaasinnaavoq anden halvlegimi aamma nukissaqarluarniassagamik. Suu. Taamaalilluni aamma arsaattut ilaannut immaqa isernaveernarsinnaalluni imaat taarseraanneq taama annertutigimmat. Suu. Aapalunguaq Sandgren. IT-79. Aat. Hans Berg tassa. Saamiup tungaanut inissaliapallariarluni måleriarsinnaanini ulorianarluinnartoq takutittuaannarpaa. Suu. Taamaalilluni inissaq angerujussuanngitsoq, ano. Inissaq annertoorujussuaq atunngikkaluarlugu. Suu. Ukua måleriarsinnaaneri. Suu. Assorsuaq malunnarpoq. Suu. Aamma Nattoraliup taanna mianersuuttariaqassavaa. Suu. Piassannguaq Zeeb pisarnermisoq aallarusseriasaarpoq. Aamma tassa. Toqqas. Oj, soorlu. Isertingajavikkaluarpaat. Aliannaaleraluarput Hans Bergikkut Piassalu. Suu. Soorlu una Kaassa sakkortulaannguamik unitsinneqannguatsiaraluartoq målip eqqaanni. Suu. Arriillisinnera aamma takunngitsooratsigu. Suu. Uani unamminerit aallartereerneranni takusinnaavarput IT-79 misiliinerusut. Suu, aamma ja. Ja. Periarfissat amerlasuut IT-79 pivaat. Taanna aamma Aajuna arriillisinnera. Suu. Marluullugu. Suu. Asseramikku. Ukua massakkut unammisut naammasseriarpata aamma tullinnguullutik unammisussaapput Kussak 45 Qasigiannguaninngaanniit aamma K33 Qaqortuminngaanniit aamma taakkua assut pissanganarput suli semifinalimut tamarmik periarfissaqarlutik suli inissinniuttussaammata. Minutsit 10 ingerlareersut. IT-79 immaqa namminneq oqarsinnaapput naammaginartumik ingerlallutik. Tassa målit marluk isertereernikuuaat Nattoralik suli isertitaqanngitsut. Tassa maluganianngitsoornikuunngilarput aamma maanngaanniit unammersuarnerit aallartimmatali nunanut allanut unammisartunut sungiusaasoq René Olsen kampit tamakkivillugit unamminerit tamakkivillugit isiginnaaqqissaartarpoq aammalu qularnanngitsumik arsaattut pikkorittorpassuit qimerlualaarpai illup iluani futsalimi unammeriaatsimik nunanut allanut unammisartussanik piukkunnartunik eqqarsarnermini. Taamatuttaaq aamma ikiortaa Kaassa massakkut unammeqataasoq. Ja. Eqqaanilu aamma, René eqqaaniiginnarpoq aamma John Eldevik. John Eldevik tassa inuusuttunut aamma sungiusaasunngortussanngorami. Inuusuttorpassuillu aamma massakkut peqataariaramik soorunalimi aamma namminissamisoorpoq taanna isiginnaaqataanissaa. Sakkortungaatsiartorsuarmik Carl Louis Sandgren unitsinneqarami. Immaqa frispark passissaasimanerpoq taanna. Maanngaanniit. Ajoraluarmat maanngaanniit takusinnaanngikkigut. Suu, alukku. Aajuku Nattoraliminngaanniit sungiusaasut naammagittaalliorput. Aana arriillisinnerani takunngitsuulaarparput qanoq ittoqarnera. Taamaakkaluartoq frisparkernertik iluatsippallaanngilaat. Tassa unioqqutitsinerit taakkua kisinneqartartut eqqaalaassagutsigit Nattoralimmiut pingasoriarlutik unioqqutitaqarlutik pilersitsisimapput. Illuatungaani IT-79 suli unioqqutitaqanngitsut. Piffissaq. Piffissaq. Suli 9 minutsit missaanniikkamik taamaammat Nattoralimmiut aamma Suu. eqqarsaatigisariaqarpaat mianersulaarnissartik. Ja. Straffinik, lang straffimik taasartagaat, taakkua takussanngikkutsigit. Suu. IT-79 periarfissarsiorpoq. Pilinngooq Sandgreen. Imminut arpatasseriarnermi kingorna sakkortunaalaaramiuk. Tassa 3 mod 2. Massakkut. Overtal. Carl Louis. Aamma. Isertingajaavillugu Hans Karl Berthelsen måleriarpoq. Målilli napasuut qulaaniittoq eqquunnarlugu. Aana utertinnerani takulaassaaq qanorpiaq pisoqarnersoq. Ajunngivissumik tassa. Pinioraatigallaraluarpoq IT-79-ermiut. Tassa uani unamminermi minutsit arfineq-pingasut sinneqanngitsut amigaataaginnalerput. Marco Leibhardt. Hans Karl Berthelsen. Tassa Nattoralimmiut unioqqutitaasa sisamassaat. Aamma AIK oqaluttupilussuupput. Suu. Mianersoqqussummik tunineqarpoq aamma Nattoralimminngaanniit sungiusaasoq. Qillaq Petersen. Petersen, ja. Sakkortuallaartumik naammagittaalliorsimanani peqqutigalugu tassa mianersoqqussummik tunineqarpoq. Aamma ilungersornerup pianik ukua uani unammersuarnermi takusaqattaarnikuuagut, iligiit iluminni assut imminnut illersoqatigiittartut, taamaalilluni illorsuaq isiginnaariaqanngikkaluartoq nippasimaartartut assut malunnarpoq. Suu. Ippassaq aamma sungiusaasoqatigiit eqqartorparput. Qatanngutigiinni uku pingasuni arlaannaalluunniit eqqunngitsumik pineqaraangat arlaat qatanngutaata illersoriartarpaa. Suu. Aamma tamanna tupinnanngitsupilussuuvoq. Suu. Aamma allaasimagaluarpoq aamma taamaasimassagaluarpoq. Uani utertinneqartumi aatsaannguaq takusatsinni Kuluk Hermansenip arsaq sakkortuallaartumik Carl Louisimut tunniuteriaramiuk. Soorlu kusanarpallaanngikkaluarpoq. Tamarmi piumanermut, suu, tupinnanngilaq arlaatigut misigissutsilluni, iliutsilluni aqukkuminaariataarsinnaassappat, kisianni soorunalimi timersortartorpalaassuseq kissaatigineqartaraluarpoq. Suu. Kisianni aamma unammersuarami. Suu. Massakkut tamakkua allaqquneqarpiarsinnaanngillat. Ilaa. Nattoralik pisarnermisut siumut. Tassa pikkunartorujussuarmik ukua unammisut massakkut unammipput. Suu. Ima aamma oqaatsitigut imminnut unammersuartut takullattaavagut. Aa. Minnerunngitsumik aamma unamminermi aqutsisumik. Ilaatigut aamma oqaatigineqartut immaqa sakkortulaarsinnaassapput. Ullumi tamakkua takussaanerulaarput immaqa inissinniunnerit qanilliartorneranni aamma sukataarnerit, sukataarnerup piani aamma arlaatigut oqaatigisinnaasat iliuuserisinnaasallu allaalaarsinnaammata. Suu. Aamma. Uani. Uani. Nattoralikkut frispark tallimassaat. Aamma aana utertinnerani naamik frisparkiunngunanngikkaluarami ima Kuluup arsaq Ja. Inuttataqanngitsumik arsaq tigugaluaramiuk. Suu. Taamaalillutik Nattoralimmiut unioqqutitaasa tallimassaat massakkut pilersinneqarpoq, taamaalilluni 6 minutsit 30 sekundillu iluanni frisparkilioqqissagunik Nattoralimmiut strafferfigitinnissaat. Immaqaluunniit frisparkiliornerit tamaasa uani immikkoortumi siullermi straffemik kinguneqartalertussaassapput. Suu. Tassanilu aamma akisussaaffik annertooq tigusussaassavaa målimiittuisa. Målimiittoq Nick Hermansen. Tassa aaqqissuisuninngaanniit massakkut pajunneqaqqammerpugut imaattumik. Massakkut inissisimanermut takussutissaasut, Nattoralimmioq nalavoq soorlumi Nuka Mark Nielsen seeqquni patillugu imaluunniit suna aana arriillisinnerani immaqa. Nikuippoq ajorpasinnani. Suu. Unammersuarnerit ukua massakkut ingerlanneqartuni topscorerit immaqa pingasut eqqaalaarsinnaavagut massakkut quleraaqqalluni måleqarnerpaatut inisseqqavoq Aqissiaminngaanneersoq Nicky Petersen quleraarluni. Aappaattut Philip Holmene B-67-iminngaanniit aamma quleraarluni. Pingajuulluni Lars Erik Reimer Nagdlunguaminngaanniit arfineq-marloraaqqasoq. Tassaniarsi pisarnermisut sinaatigut. Tassa sukataaqqassuarput. Suu. Sarti massakkut. Aamma IT-79 anguniakkani taakkua målit, minnerpaamik målit pingasut angunngujoramikkit immaqa naammagisimaarinnillutik immaqa suli sukataarlutik ingerlapput. Målikannissaat kisianni pisariaqarpoq. Suu. Ingerlaqqissagunik. Aamma imaassinnaagami Nattoralimmiut isertitsissagunik qiimmaallassinnaasut. Suu. Taamaalillutik aamma Nagdlunguamoornerminni ima takutinnikuuaat målinik marlunnik kinguaqqaarnermi kingorna. Unamminermut utersinnaallutik taamaalillutik aamma ajugaallutik. Suu. Kulu. Ajunngivissumik. Kingullinnguaq taanna massakkut ajunngivissumik tunioraateriarlutik IT-79-ermiut kingullinnguaq apuunnissaa taanna amigaatigisooqattaalaarpaat. Suu. Nattoralimmiut immaqa tunioraannerugunikku. Suu. Periarfissat aamma takkussuutilissagaluarput kisianni aamma IT-79-iminngaanniit periarfissinneqavinnginnamik tunioraannissamut. Suu. Ulluni siuliini unammisarnerni imaat Nattoralimmiut arsartariaasereernikuuaat, målmandiminngaanniit immaqaluunniit tunorlerpaajusaminngaanniit arsaq siumut tunniuteriarneqartarpoq, ja, qulaatigut. Taakkua amerlanerit iluatsinnikuuaat, misiliilaarnikuugaluarput arsariaasertik allanngulaarlugu naqqatigoorniarsaralutik. Suu. Taava kisianni iluatsippallaarnikuunagu taanna. IT-79, Hans Karl Berthelsen, pisarnermisut periarfissarsiortoq, Marco Leibach, aamma sakkortuallaamik. Nuka Mark Nielsen, kisianni frisparkiunngitsutut nalilerpaat, suu, arsarnerlu ingerlaqqiinnarluni. Tassalu IT-79 Niaqpatitaasa siullersaat. Aamma team timeout. Team timeout nattoruluni piumasarineqarsimammat. Asugut tusaalaariartigit qanoq oqasassaqarnersut. Ai. Forsvarerne ajunngikkaluarpoq. Utaqqeqqaaginnarniartigu. Amerlasoortinnissuugut. Kisianni saassassinammi. Ajunngilaq isimmittaqattaarpallaratsigu. Qaangiilaaqqaarluta ajunngilaq. Frisparkila massakkut. Misiliartigu Kuluk tusarnaarutillugu. Uagut illikarta. Kuluk taakani tusarnaarutillugu. Barsø, piareersimaffiginerulaartigu. Taanna saassassinnik aaqqinnissaaq. Ilumut. Arsaq tutinerulaarlugu. Isumaqattaarunnaarlugu. Ila. Iseriniaasi ataaseq iserini tassa. Arsarnera aallartissavarput. Isissuuq. Tassa, saassassinnik aaqqinnaarlugu. Aap, tassa Nattoralimmiut uani oqaatigivaat ima isertitsereernermi kingorna taamaallannissartik kingumut aasiit taanna ima oqaatigeqqippaat. Immaqa utaqqikatannaveersaarnermik nipeqartumik taanna oqaatigineqarpoq ima. Una aamma oqaatigivaat Kuluk siumut, Kuluk Hermansen siumut inissinniarlugu. Suu. Pivotut, taavalu arsaq tigunnginnerulaaqqullugu. Måleriannginnermi imaluunniit allamut piinnginnerani. Suu. Tassa imaanniarpasippoq massakkut Nattoralimmi Kuluk Hermansen soorlu massakkut tunorlerpaalluni inissisimasoq, taava målmandip ima ilaasaluunniit tiguppagu, siumukapallassaaq pivotut atorfineqqipallalluni. Aamma Kuluk Hermansen qasujalluinnarami tamaasa imaattorsinnaavaa, isumagisinnaavaa. Minik Amundsen. Periarfissarsiorpoq. Paarineqarluarpoq aamma Nattoralimmiuninngaanniit. Arsaq anisimammat. Målit saavaninngaanniit Nattoralimmiut aallartitsissapput. Nick Hermansen. Siumut tunniuteriakkani iluatsinnagu. Minutsit pingasut sekundillu 15-it amigaataaginnalerput. Pissanganarsigaluttuinnartoqarpoq tassa. Aamma malunnarpoq ullup siuliani manna inoqarpiaavinnikuunnginnami, massakkut holdininngaanniit allaninngaanniit isersimasoqallattaalerpoq. Suu, aamma imminnut nalilersorneruluttuinnarpasikkamik aamma unammineri massakkut pingaarutelerujussuartut inisseqqagamik. Suu. Pissangatigineqaqigami aamma holdini allaninngaanniit isiginnaariat imaaginnui. Frispark. Uani arriillisinnaanera takulaassavarput. Kuluk Ezekiassen unioqqutitsisimammat. Tassalu IT-79 unioqqutinneqartut kisinneqartut aappassaat illuatungaani Nattoralik tallimanik unioqqutitaqarnikuusut. Iserteriaannarlugu iluatsinnagulu målini Kaassannguarsiip assiimmat. Immikkoortumi siullermik Nattoralik imatut måleriarujussuartutut inissisimanikuunngilaq aamma ulorianartunik periarfissanik misileraanikuunngilaq. Taamaalluni aamma IT-79 målimiittua suliaqarujussuarnikuunani. Suu. Ezekiassen. Ilai uninngavallaartuulaarlutik. Suu. Tunisassaaruttorami Kuluk aamma pressertinngujuulerami arsaq piiginnarallarpaa. Aamma takanani imminnut oqarfigerpalupput qaa aamma suli. IT-kkut Kaassannguarsiip. Hans Kalilu. Måleriaraluarluni Nick Hermanseniminngaanniit annaatsilluni. Tassa uuma Nick Hermansenip pikkoriffigigamigit arsartoq arlaat kiserngorulluni appakaappat taava pakasapallattarpaa imaat sassarterfigipallallugu. Suu. Kassannguarsiit. Aapilinnguarmut. Hans Karlimut. Qaartooqatigiilaarput Hans Karlipput Kassannguarlu. Taamaalillutik arsaaffiup sinaani anisimmassuk Nattoralimminngaanniit Nuka Mark arsaaffiup sinaani aallartitsisussatut inissippoq. Aamma isertingajavissuup. Tassa taanna eqqartorikkat Nuka. Nuka. Imaattoq qulaatigut tunniussisarneq taanna pikkoriffigigamikku. Iluatsingajalluinnaqqissaarpaat Nattoralimmiut. Ja. Right. Imaat Nattoralimmiut uippallinngujoqattaarnera massakkut ersarittorujussuanngorpoq. Suu. Immaqa unamminerni siuliani timikkut nukkiungaatsiarsimaneq massakkut maluginngujualeriartunnguatsiarpaat aammalu immaqa anersaartulaarnissamik pisariaqartitsileqqallutik. Uminnissaq soorlu ukua utaqqiinnalinnguatsiaraluaraat Nattoralimmiut. Aat Kassannguarsiip pisarnermisu appakaateqqiarluni. Aamma målimiittuasa akorpaa. Nattoralik periarfissarsiorpoq Kuluk Hermansen pisarnermisut. Tamerlersaalluni siumut. Kassannguarsiip. Hans Karl Berthelsen. Kuluk Hermansen. Assigiinngitsuuvoq. Arsaaffiup sinaaninngaanniit IT-79 aallaqqaataaniit Ria Geisler. Hans Karl Berthelsen. Marco Leibart. Sekundit 40 sinnilaarlugit amigaataaginnalerput. Karl Louis Sandgren. Ria Geisler. Ria Geisler. Misilippaalu. Tuunnartumik. Inissilluarillugu iserteriaraluarpaa. Soorluuna Nattoralimmiut kingulliulluni attunnguatsiaraluaraa. Aamma tassa isertillugu. Ja. Nummer 2, Nattoralimminngaanniit Hans Gabrielsen. Taakku Nattoralimmiut pikkoriffigisaramikkit. Suu. Qulaatigut tunniuteriasaakkat siulliuffigeriarlugit. Målit saaqqanngikkaluarlugit naatsorsorluakkamik niaqummittarnerit taakkua pikkoriffigigamikku. Suu. Ria. Ria. Nick Hermansen aasiit. Sekundit arfineq-pingasut. Tunniussani aamma iluatsippallaarnagu. Aamma 2 sekundiinnanngoramik. Suu. Uminnissaannut. Soorluuna iserteriaannartariaqaraluaraat. Tassa unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq, Nattoralimmiut ataaseqaqqasut, IT-79 marloraqqasut. Suu. Maanngaanniit aallakaatitsinerput unikaallatsilaarparput immikkoortup aappaa aallarteqqileriarpat. Uteqqikkumaarpugut. Kumaarpugut. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.